Pamiarsa, ring galah ungkuran kawéntenan krama Bali sané kadaut antuk makarya ka dura negara sayan ageng. Ring sajeroning kahanan inucap, krama Bali kaaptiang mangdané yatna-yatna saha tureksa ring sajeroning milih agensi resmi. Risampun pandemi COVID-19 puput, sektor pariwisata ring Bali nénten ja pramangkin langsung limbak becik. Santukan muatang galah sané sué antuk nangiang kahanan pariwisata sané sampun tambis tigang warsa padem. Sangkaning kahanan inucap ngawinang kirangnyané selah pikaryan ring Bali. Nanging lianan punika, selah makarya ka dura negara sayan ageng majeng krama Bali. Indiké inucap sané ngawinang krama Baliné akéh sané kadaut makarya ka dura negara, napi malih selahnyané sayan akéh tur ngicénin sangu sané ageng. Sakadi ring PT Sanjaya Tantri Bahtera, kantos mangkin sampun sawatara 500-an diri pamikarya saking Bali sané makarya ka dura negara. Kepala Unit P3MI PT Sanjaya Tantri Bahtera Gianyar, I Gusti Putu Budi Arta maosang, kawéntenan negara sané katuju sakadi Polandia, Turki, Bulgaria, Jepang, Siprus, miwah negara sané lianan. Setelah pandemi, jadi di Bali tentunya kita sudah merasakan semuanya, warga Bali saat ini banyak sekali hotel-hotel ini masih belum beroperasional secara maksimal, sehingga mereka meyakini bahwa hotel ini akan lama sekali bisa normal kembali, sehingga mereka memilih untuk mencari peluang ke luar negeri. Jadi tentunya untuk mendapatkan penghasilan yang lebih banyak. Nah, itu yang mungkin melatarbelakangi warga kita Bali bekerja ke luar negeri. Mangda sida makarya ka dura negara, krama Bali kaaptiang yatna-yatna tur tureksa pisan ring sajeroning molih agensi resmi. Wénten aplikasi sané kabaos Bali Mantap sané sida kaanggén olih krama Bali sané pacang ngruruh informasi agensi-agensi sané madué ijin resmi. Krama taler sida ngruruh informasi sané jangkep ring aplikasi inucap sané ngawinang krama nénten malih osah utawi ajerih ring kahanan kaon sakadi penipuan. Andika, Bali TV.